Sari mon tañe bodoleyana, sari rong tañe bodoleyana, ama dulere re. Johar ge judi ko, endo tising ape lagid chiminang nama nama video ria jawge huju tana hisab te endo ape man ko lagid jawge ling agu seter tana kobor ko, endo judi ko dulang bu neliya bu. Endo judi ko mar first do bu nel area nen AB Birua Production channel paetia nen dureng nutum do hubao tana judi ko Bajar Kore Amgem Hojua. En nolikan dureng endo judi ko mar bu neliya. Bajar kore amge, hora kore amge, amge nele meya. Kum kore amge, uru kore amge, amge nameya. Judi ko, judi ko na bu nel kida to nen Bajar Kore Amgem Nelua. Nen dureng dokin ol sajao tada Ram Bodra tikin, singer likatio mina akine Ram Bodra ente Twinkle Mai tikin. Odo hero likati do bu nelkin tana Akshay Birua tikin, heroine likati do mina akine Pushpa Sawaya Mai tikin, odo producer likati mina akine Jogen Purti tikin. Odo nen video do AB Birua Production channel re judi ko niha do promo video likate ge abu man ko tala re ko agu seter kada judi ko. Okone disum hapanum nimin nepel tan, gere mese landai asar adai. Okone disum hapanum nimin nepel tan, gere mese landai asar. Judi ko na bu nel kida to nen Okon Disum Hapanum nen dureng dokin ol sajao tada Mahesh Purti tikin. Odo singer likatio mina akine Mahesh Purti tikin ge. Hero likati do bu nelkin tana Raju Raj Biru Uli tikin. Heroine likati do mina akine Soni Murmu Mai tikin. Producer likati mina akine Soni Murmu tikin ge. Odo nen video do Soni Murmu Official channel re judi ko nihao promo video likate ge abu man ko tala rekin agu seter kada judi ko endo mar bu neliya. Nide singi amgin uru kahanye taidaye am begar na chilike taine. Nide singi amgin uruwe. Judi ko na bu nel kida to nen video ke nen dureng dokin ol sajao tada Ritesh Purti tikin. Odo singer likate mina akine Mahanten Damadumeng Bipi Singh Boypai ente Sunita Bandra Mai tikin. Hero likate do bu nelkin tana Deepak Soe tikin. Heroine likate do mina akine Deepika Devgam Mai tikin. Odo producer likate mina akine Deepak Soe tikin. Odo judi ko nen video LK Music Production channel judi ko niha do full video likate ge abu man ko tala rekin agu seter kada. Endo judi ko jodi aben nen video ko na aling nel chino led pe aling chote chote en video ko full video ko nel sanang mina are do aling nen video ria link ke alinge description reling ima kada, enet ben nel daye. Ar alinge kaji jagar chi alinge kobor ko ben ayum ken lagid esu esu BTM ge. Mar endo judi ko odo miet video re bu napamure tising do niminenge. Endo judi ko mar alinge kobor ko ben ayum ken lagid endo ninta ako rege muched kete odo mise ikir jibon te johar ge.